Kalian ngerasa nggak rezeki dari kucing itu luar biasa? Apalagi kalau setiap habis beli makanan kucing. Ada aja sedikit rezeki yang nyantol. Kalau orang bilang rezeki kucing itu jalur langit guys. Tuhan itu sudah menyiapkan rezeki sendiri untuk mereka. Tugas kita adalah merawat mereka dengan baik, memberikan makan yang layak, tempat tinggal, dan intinya memberikan kasih sayang. Inti dari pelihara kucing adalah ikhlas. Kita nggak bisa ngeluh, kita nggak bisa minta mereka memberikan timbal balik yang sama atas apa yang kita lakukan.